Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 17, karian 20 khou rui 26. Mi ganv khou tei Jisu rui tingkauh thangc zauc thauna huayney the. Ai huayneymei hei kaniw khang na hamh e. Kaniw lat khou rui akhou lwmlou nimei nunc khang ni e. Kaniw guay akhatna sw khang nai pi tuang e. Ai nang khou bammei kumna, khatni nang akhou bammei kumna, kaniw ni anei khou bam diu o. Kumna, nang rui ata ndiu guangmei tuang e twmei mbaanv rui lwm khang kaniw akhatna sw kandiu. Nang le anei akhatnamei kumna, kaniw ni akhatna sw khang nang rui akhou tiiloumei hym tei kaniw khou ni ai rui tiilou kan the. Kaniw kapumna akhatna sw khang ai kaniw khou bam khang khatni nang akhou bam khang e. Kumpwkhou nang rui ata ndiu guang tuang e, khatni nang rui ata nzianmei kumna kaniw ta ni nzian e twmei mbaanv rui thay khang e. Apu, nang rui akhou tiiloumei nunc hei ai bammei bam khou adaeng khou bammei ta kahaw e. Kumna mbaanv damh akhou rui nang rui ata nzianpui zaeng rui akhou tiiloumei hym hei kaniw how kandiu khang e. Apu, nchumhmeipu, mbaanv rui nang ta thay mak ge, tiki ai nang ta thay e. Kumna, nang rui ata ndiu guang tuang the twmei meic nunc hei rui thay e. Nang rui ata nzianmei ramzian hei kaniw khou nai diu khang khatni ai kaniw khou bam khang ai rui nang ta kaniw khou tithaylou kan the khatni tithaylou bam puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ai huayneymei hei kaniw khang na hamh e, kaniw lat khou rui akhou lwmlou nimei nunc khang ni e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kana guay thiu, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc khang huayneymei tuang khatni rav kalumloumei tuang tei aniu rui na nkhamhmei tuang passage chapter 17 khou rui na aniu palou kan the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay, kakhou lwmloumei guay rui na lung khatna chwn khatna swna bam diu khang Pu Ravguangc khou kamei rui na kalum dat kan e. Kapu Ravguangc le kanei nei akhatnamei kumna, kakhou lwmloumei kaguay ni lung khatna chwn khatna bam diu khang kamei rui na Kapu Ravguangc khou huayney kan e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista kapanty sansan khou hei Kapu rui chwnmei khou taanc kan e. Kamei rui na Kapu tuang ramzian tei mbaanv maansei na ta adih zian cho twmei tei lialou kan e. Nzianmei tuang kariang naimei khou tw rui na aniu ta hei ni katiu e, aniu ta hei ni mei tuang ramzian khou tei bam khang tingmei kathuic ganv kathuicna khou kawpui tuang e. Nzianmei nai kan e thei lungchamhmei nai e. Jisu Khrista rui na Kapu, ramh guayna tiiloumeipu, aniu khang God tuang naimei kaguay tiiloumeipu, kakhou lwmloumei kaguay God tuang nai zat makmeipu khou ganv kathuicna khou lwm bam kaniw khang aniu ta hei kawpui tuang e. Tabui cho tiki maansei panty khou hei katuak katitmei, swna nianmei, lungchamh makmei mpeyna nai e. Asei tuang palou reymei khou tei ni aniu rui na pa bi ganv khou hei taanc rui, Acts of the Apostle 23 khou tei pa bi ganv khou Paul tei hei Pharisimei nunc guay rui khatni Sadduceemei nunc guay rui na akumh kiu sw kan cho twmei tei kingtowlou kan the. Samei kiu thu Paul rui na kamei hei gaychamv dinc bammei hei ringcthau datmei tuang lam khou dinc bam tuang e. Hei zaeng khou rui na katei hei simei gay makmei khou tikei bam tuang e twna kamei rui samei ganv khou Pharisimei nunc guay rui na katei hei laipuatlou kan e tiki Sadduceemei nunc guay rui na laipuatlou mak ge. Heikumna kaniw kakhou lungchamh makmei mpeyna nai the. Ravguangc khou lwmmei sin de twna thu sa bam the tiki lungchamh makmei mpeyna nai e. Kummei zaeng rui Paul rui na nchumhmei khou dinglou kan e. Kum tina Poubauhmei Jisu Khrista kakhou guangna mei tuang zimang khou tei salou kan e, lung gay riu, lung gay riu, nang rui na ata hei Jerusalem khou sakhi swlou kanmei tei kumna, nang ni Rom thangc ta lana atuang sakhi sw ni nai e twna salou e. Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu kaganv kathuic, aniu ta kaganv kathuic khou bam duang makmei kummei zaeng khou rui na, aniu ta hei kaganv kathuicna khou pumtan tiilou bammei, taw kaganv, aniu panty khou ryanra ryanriumei guang bammei kaganv khou, Kaipouc Ravguangc rui na pumtan tiilou diu. Lungcham makmei kaikhunc khou, bakna bammei kaikhunc khou, bakna bammei panty khou, swnlou nianmei rui, kummei thei, agay agimei rui ntamna bammei kaikhunc khou, panty khou Ravguangc rui sukloumei sw diu. Ravguangc rui suaihiam tiilouna, kapu khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na huayneina, kamei rui nzianmei lauziu guay ta hei kabangc khou bamna, lauziu kuan akhatna khou gaengloumei tei kumna aniu maansei guay ta ni nzianmei bangc khou gaenglou diu. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na khamhliang khou huayney kan kumna, nang rui ata nzianmei ramzian hei kaniw khou nai diu khang, khatni ai kaniw khou bam khang, ai rui nang ta kaniw khou tithaylou kan the, khatni tithaylou bam puni twna salou e. Khrista tuang ramzian tei aniu lungmei bam kathuic khou, tat rui bam kathuic khou lian pat ngam khang, Bumaengh Nthanmei rui na aniu khang pumtan tiilou diu. Pentecost hei na the, zaeng neih thumhna di the. Kummei zaeng khou rui na aniu Bumaengh Nthanmei khou nzianmei kaipat tiilou khang, lungchamhmei kaipat tiilou khang, aniu mei kaguayna huayney khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian padikna nai kan diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.